Nada más y nada menos que de la canción Son and Daughter, una canción que hizo que John Deacon formara parte de Queen de forma definitiva, ya que Brian May solamente le mostró a John Deacon esta en su audición, le dio una hoja de papel con la canción y los acordes en ella, y de ahí ya el resto es historia. Quedó dentro de la banda, fue su audición, apareció originalmente como lado B del sencillo Keep Yourself Alive, y es una amplia muestra de la influencia que Jimi Hendrix tendría en la banda. Esto en la parte musical, en la parte de guitarra de Brian May. Pero por otro lado, Freddie Mercury diría que él mismo, como gran admirador de Robert Plant y como uno de sus cantantes favoritos, él también rendiría tributo al buen Robert Plant o Roberto Planta. Brian May escribe esta letra no de una forma autobiográfica, ya que él se llevaba muy bien con sus queridos padres, que a pesar de que no estaban de acuerdo en que fuera estrella de rock, él después ya su padre quedaría convencido de que es lo que él buscaba y pues le dio gusto, ¿no? Por Brian. Dijo, ah, pues está bueno, qué bueno, mijo, que se dedicó a eso en lugar de ser astrónomo. Ya después, ya de más viejo, ya se hizo ahora sí astrónomo, pero sigue viviendo de la música el buen Brian Harold May. En este sentido, como muchos artistas, Brian May se pone como vocero de la juventud de ese tiempo, en la cual la situación de la estricta educación que recibían los hijos era no porque fuera estricta, sino que era exageradamente estricta. Entonces, esta canción habla algo de eso, y Brian May lo tocaría en diferentes álbumes después, como Father to Son, que también aparece en el álbum número 2, y en Sail Away Sweet Sister, del álbum The Game. Son and Daughter tiene tuvo y ha tenido todavía una impresionante, como diría mi amigo César, una impresionante forma de tocar la guitarra, y muchos artistas como Tom Morello de Rage Against the Machine, y en este caso también Matt Bellamy de Muse, se dirían influenciados por Queen. Entonces, con el bajo tocando junto con la guitarra al unísono durante el inicio de esta canción de Son and Daughter, muchos críticos de nueva cuenta dirían que la influencia de Led Zeppelin en la banda estaba presente. Y en este caso, la canción que llaman como influencia es Heartbreaker de Led Zeppelin 2. Esta guitarra, al principio, en el minuto 1:53, suena como un sintetizador análogo Moog, cuyo sonido había sido procesado a través de una saturación del reverb, pero ese no es el caso, ya que el famoso eslogan que utilizaban ellos de nadie tocó sintetizadores al final de este álbum demostraría de nueva cuenta que precisamente nadie tocó sintetizadores. La versión de esta canción tocada durante las sesiones de BBC en diciembre 3 del 73 contiene una guitarra en forma de solo o un solo de guitarra, que después sería introducido en la canción de Brighton Rock del álbum Sheer Heart Attack. Los productores serían Roy Thomas Baker y Mike Stone, así como Ted Sherp y David Henschel. Este tuvo muchos productores. Ahí se ha de haber estado peleando un rato. Ahí mientras echaban sus cervecitas, ahí escuchando a Queen la grabación y produciéndola. Es todo por hoy. Voy a decirte de qué va la letra para que te des cuenta de qué es lo que Brian May en sus letras daba o proclamaba con esta bella
melodía llamada Son and Daughter. Y obviamente, ahora sí, te voy a decir de qué trata la canción Son and Daughter, que empieza con, de hecho empieza directo, empieza con la canción I Want You, y luego ya dice mujer, te quiero, mujer. Ahí ya dice woman. Muy al estilo Zeppelin, sí es cierto. Ahí sí se las doy por válida. Intenté ser un hijo y una hija en uno. Dijiste que igualarías a cualquier hombre por diversión. A mí me suena más a Black Sabbath, ¿eh? Ahora, ¿no te sentiste sorprendido al encontrar que la tapa no encajaba? El mundo espera a un hombre abrochándose el cinturón y palear mierda. ¿Qué harás por amar cuando acabas de empezar? Quiero que tú seas una mujer. Así es. Y sigue este riff maravilloso de sonido de guitarra. Muy bonito. Trató de ser un maestro y un pescador de hombres. Y vuelve el riff. Un igualador de personas predicando. ¿Nos guiarás a todos de la misma forma? Y luego dice, bueno, viajé por todo el mundo y encontré una palabra nueva cada día. Ver el tiempo que no debe quedarse atrás. Perdóneme, tengo que alejarme. ¿Qué pensarás del cielo si he vuelto de donde viniste? Quiero que seas una mujer. Quiero que seas mujer, sí. Y luego ya, se acaba. Sabes que voy a salvar el mundo. Ahora acabas de empezar. Ahora que acabo de empezar. ¿De acuerdo? Y se acaba. Muy parecido al final de Seven Seas of Rye, ¿eh? Las guitarras. Así, desapareciéndose, haciendo como lloridos. Guitarreros muy sentimentales que te pueden llegar a causar una adicción a la banda llamada